Hello friends, কি খবৰ? সকলোৱে ভালেই আছে চাগে নিশ্চয়। আৰু আজি আমাৰ জিজি বাৰ্থডেত কি কি চলি আছে আপোনালোকক দেখাই আছোঁ, ভিতৰত কি কি চলি আছে চাই থাকিব। এতিয়া খানা খোৱা চলি আছে, ভিডিঅ'টো চাই থাকিব, ইটো মূৰৰ পৰা সিটো মূৰলৈ চাই থাকিব আশা কৰিছোঁ। Hello everyone, ngo Jugananda Pegu ako lékoda ngo kumpasudungku ngok channel sopé. Odokké ngo silo dung mane Bokulguri Chariali sé birthday dokol gídung na. Sé birthday dokol gídung. Kolo gídaga? Supak ngolu bala, Aira ngolu supak gídak. Ngolu Bokulguri gídak. Bokulguri bo bala ngolu heri birthday dung. Birthday bo ngolu donam tinam, posak ko aptung doying ngolu oko kuka begi langkan kom ye. Video continue kal. Supak ngolu tukoi, tukoi, tukoi. Bye bye. A few moments later. So supak ngolu sé gípítobong birthday dokolo, sukum sopé gal gídabong, sé katoka, kangkan kangkan konangé, dekdung, kangkinam subue. Hello. Hi. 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 So, kangkan kangkan konangé. Number lagi dangul so, kosong kailang contact langka. Gutei kangkan kangkan konangé. Sé cake katpénamdé, sé Dipali party, sé, kalau Dipali bai kédé, duitangko cake, sé, 40 bosor ika, 40 bosor, katok. Cake katpénam idung, sé germam pam idung, sé dek, Silokké longé sé ngolukké airupé ainé longé. Silok longé sé ngolukké, ngoluk film gerjon ijon ajoné, ngolukké Dipali party bí, bíkké silo, onam longé silo 40 bosoriya ai bíkké. Édémpé, 40 bosoriya. Odok odokké bí silo 40 bosoriya so bí birthday ko bí patidung. Odok légapé cake ko hin ngolum gatpa émna bí somjai líkdung. Odok légapé ngolu hin toge sudung, odok appíng ngolu, film ijoné ajoné appíng ngolukké sé gíngabla. তেতিয়া মাৰ গৰ্ভত সোমাই মোৰ পৃথিৱীৰ প্ৰথম এই আজিৰ দিনটো মই চকু মেলিছোঁ। গতিকে আজিৰ দিনটো মোৰ কাৰণে স্মৰণীয় দিন। গতিকে আপোনালোকে সকলোলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপোনালোকে আশীৰ্বাদ দিয়ক আৰু অনাগত ভৱিষ্যতেও দীৰ্ঘজীৱী যাতে হয়, তাৰেই কামনা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। বিশেষকৈ অনাম জন্মদিনে, ngo bukot mane বহুত ধুনীয়া হেৰি মই হেৰি কৰিছোঁ। Birthday ko আজি দিলোঁ। আজি 40 বছৰ হেৰি মোক এতিয়া কৰি দিছে। Odokké appíng ai kangkanpé lagidak silok din sé, émna ngo raijém আশীৰ্বাদ ko bite émna kai. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Dipali baideu, ayo, happy birthday to you. Papalakai ngolukké. Papalakai. Gapala, tepala, gapala. Ngolukké amin dé papala. Rocks, ngolukké rock. Rockstar. Rock. Dek singer sin gulung sé ngolukké supak Boni kai bí. Boni kai, kapé so birthday? Dipali patirké birthday sém gíla airupé sin mépokang aru bíkké 40 bosor onané silokké longé sém aipé palon dang olusin. Gíla kalíkto aru ajjoko dubo banamai, ngokké ajjoko patient bilang bangpé gíkupa nam bika. Ako yumari gíla yeko appíng lékoda ríksuyeko. Dokki bímsin appíng silo 40 bosor onan longé sém asinang sé bilang mépola dudopé. Kapé ngoluk logolo mépung kamuna dula dopé, ledulam ko mépol dulam lagi. Mising Studio channel sém sékoi mitpang sula duyo subscribe, like, comment, share bilangka émna. Bík channel so duge dingoi na singam sir video. Thank you. Thank you, sir. Actor dek singer appíngé guru ngam doya sé ngolu kopan Rajkumar kai bí guru. Kai, kapé so gíla birthday gíla Dipali baiké birthday gíla kapé? Ngolu airupé mépolu, takoné ngolu silo 40 bosor birthday sém ngolu silo sopé appíngé no ngolu gíbek sula. Aru sékai ké birthday ké ko bangpé gíbek sula ma ba lodém sin birthday yamna sin ilama. 40 bosor ngolu silo supak aru ngolum bí amil gídang bí so sampé léngkanna dokki ngolu. Sémpé aru bí kangkanna dupé lagida, aila sala dupé lagida, émna runé kolopé ngolu ayang paru kumníkung. Odokké ngolu studio ngolukké Mising Studio channel sém appíngé kanggela, like, comment, subscribe bilang émna réngam nopé kumbal. Thank you, kai. Ngo film to kalai do. Ngo Jogananda ké channel so ngo prothom deka হিচাপ কৰিছোঁ। এই চম ভাল লাগিছে। কি সেই প্ৰথম মোৰ কিবাটো লাইকটো আৰম্ভ কৰি দিছোঁ। Silo ngolu appíngé bipung suto sopé, বিশেষভাৱে ngokké íméko actress মানে ngok ছাত্ৰীও আছিলে এটা সময়ত। 40 বছৰ দেওনা পাৰ হৈছে বুলি কৈছে। এই উপলক্ষে জন্মদিৱসত নিমন্ত্ৰণৰ ৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে আজি আহি আছোঁ। Odokké channel sopé appíng kabilang, like ko bilang, comment ko bilang, émna raije ngo kumpali. Thank you. Sir, kato ngolukké Radha Doley. Cake lalu, cake bum bum. Silo ngo jijiké yayokké mane Dipali yayokké birthday song ajjoko hohai dung. Oke, yayok hukum ngo, sundung so lega so na. Oke, aiko mapor silo jijiké birthday longo so mane, ক'ব পৰা নাই কিমান ভাল লাগিছে, বহুত ভাল লাগিছে। জিজিৰ যিমান ভাল লাগিছে, তাতকে মোৰ বেছি ভাল লাগিছে। চবকে লগ পাইছো, বহুত আৰ্টিষ্ট আহিছে। ৰাজকুমাৰ পেগু আহিছে, পিজু লাগাচু আহিছে, অৱনী মিলি, অভিজিত টাইড আৰু বহুত আহিছে, ইউটিউবাৰো আহিছে, বহুত আহিছে। আৰু লগতে মিচিং ষ্টুডিঅ' ইউটিউব চেনেলটো সকলোৱে ছাপোৰ্ট কৰক আৰু আশীৰ্বাদ কৰক আগবাঢ়ি যাবৰ কাৰণে। আৰু লগতে আপোনাৰ যিমান বন্ধু বান্ধৱী আছে সকলোৱে শ্বেয়াৰ কৰিব এই ভিডিঅ'টো। আৰু একেবাৰে নাপাহৰিব শ্বেয়াৰ কৰিবলৈ। আৰু লগতে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব, লগতে যিমান মই ক'লোৱে যিমান লগৰ আছে ইমানে শ্বেয়াৰ কৰিব, লগতে লাইক কৰিব, এটা লাইক কৰিবলৈ নাপাহৰিব। লগতে কেনেকুৱা লাগিলে ভিডিঅ'টো কমেণ্ট এটা কৰিব, কমেণ্ট বক্স একেবাৰে নাপাহৰিব কমেণ্ট কৰিবলৈ। Bye bye. Thank you, thank you.